Jadi kayaknya peraturan mah mendingan orang dulu sama orang sekarang. Karena apa ya? Dia tuh sama dosa kagak takut. Orang sekarang juga takut banget sekarang mah. Takut makan daging babi doang. Nyolong duit mah berani. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam wabarakatuh. Selamat berpuasa buat teman-teman ini. Yang menjalankan ya? Iya, menjalankan. Ya syukur-syukur sih semua, Bang. Iya. Mumpung kita lagi ada di Betawi Ora, kita mau nanya-nanya sama Baba nih. Ya, tentang sekitaran puasa dah. Iya. Ya, begitu. Nah, nanya Jadi, apa gitu? Ya apa aja yang kita tanyain? Jadi menanyanya lu puasa jebol zaman dulu gitu. Iya, kok zaman dulu kan yang membuat membatalkan puasa nih apa? Iya, katanya kan kata orang dulu makan kentut doang katanya batal. Iya. Nah, itu bener nggak tuh? Kentut di dalam air kalau kita mandi kali ini. Nah, iya itu. Kentut itu runtunannya apa ya? Hubungannya apa ya? Nah, itu dia. Keluar angin. Heeh. Kan blebek. Nah, Katanya itu air masuk ke dalam pantat. Bener nggak? nah itu dia makanya saya pertanyakan ini. Nah, kalau yang tuaan tuh. Sebenarnya bukannya batal, makruh. Ya, makruh. Iya, Iya, makruh. Ya, terus kalau kita mandi kelamaan makruh. Iya. Nyilam kelamaan makruh. Makruh. Tapi kadang-kadang kalau bocah nakal mah, kalau mandi di rumah mah suka minum juga tuh pakai ciduk. Iya. Ya soalnya kan kalau kita sekarang banyak Pengalaman pribadi. Iya begitu pisan. Ya iya lah tampangnya apa? Ya orang juga sih, orang beda. Iya. Pokoknya banyak lah kalau dulu mah ya. Ya kentut di air batal. Iya. Iya. Terus apa lagi tuh? Bang. Kalau kira nyolong anu meninjau mah apa orang batal, tapi Iya, kalau kira orang kentut doang batal sekali. Ya kan orang ketahuan. Ya kalau ketahuan mah batal. Tuh, Dulu mah yang ngerasa nih, ngegarap nih. wae dia. Teman-teman gue nih ya, ya di pantaran-pantaran gue nih. Ini pokoknya kalau tengah hari pada lari tuh ke kali mandi, ya sholat tuh sholat. Ya, nah kan di sononya tuh ada yang nanam timun. Ah, timun Nah. iya. Salah satu suruh beli kerupuk. Tuh, ya. Baru timbang ya patungan itu beli kerupuk. Ya, tentu pada di pinggir kali pada duduk berjajar tuh, nyolongin timun. Habis dah timun orang tuh. Timun sama kerupuk. Wah, ilah ilah itu. Buset, itu Enak, makan enak tuh. makanan paling enak itu. Tuh kelakuan orang-orang zaman dulu. Iya. Sekarang masih ada kali ya? Hah? Sekarang Ya, masih ada kali ya? paling Ini kita jarang, orang zaman timunnya. dulu bohongnya sama orang tua gitu ya. Palingnya begitu tuh. Iya, Iya, jebol puasa. Ya kan? benar benar. Ya namanya mau ngentit duit mau duit gablek. Iya dari mana ya? Iya. Beda sama sekarang. Ya paling banter gitu mau nyolong paling timun, mangga, jambu. Rambutan ya. Iya. Kakak Itu mereka kadang-kadang orang. saya inget tuh ngantongin jamu dari pagi tuh buat buka puasa, jamu kelutuk Kumpulin sampai maghrib. sampai sore. Orang makan dia. Lah iya bisa ngerasain itu. Emang Begitu pisang. Itu udah paling pas jamu pasti suah rasanya udah enak pakai ini. Iya, lah kumpulin dah ya. Apa itu diambilin tuh buat Ya, lagi? orang makannya mah kita baru tiba minum RT itu udah kenyang. Lah iya. Itu Kok kata kalau kita siang mah tuh nafsunya apa kan kan pada kita Iya. kejar harus baik. Ini buat gua, ini buat gua, buat gua. Lebahnya mah. Iya ngomong gitu pisan. Mata mau mata doang lihat yang anu Karena kata enak. itu punya kita nih waktu kecil-kecil ya, dulu mata abang kita nih si ya gondrong masih ada lah gitu. Jadi kan belum ada listrik. Emak itu ngerendemin apa tuh layak. Oh. Di bukan yang rantang-rantang yang Iya. Iya, iya. rantang kaleng. rantang kemari gitu. Iya. Udah beduk tuh si abang saya pulang, trat be. Mana es mak? Di dalam. Man uyup baik, kira itu batu es tuh konkleng konkleng konkleng. Iya. Belum tuh rendeman alay. Iya. Ya Allah. Saya kan direndam supaya maksudnya kan batunya apa pasir sama Kotorannya, kotoran lumpur, Biar keluar. keluar lagi rendem ya. Besok mau dimasak. Oh iya. Kedengeran tuh, konkleng deh. Wah masih es, menggeleng aja. Pantas sedingin ya. Dia dingin. Uyup ya dah. Gue rendeman lagi. Ya kan orang zaman dulu mah ada yang suka ditaruh di gerobok, iya Pak. Ada Iya, basah. gerobok. Gerobok, ada salang. Iya. Tuh. Pak, bocah dulu puasa. mah kalau bocah dulu mah sebenarnya akalnya udah ada baik. Iya. Iya, buat buka puasa supaya ketahuan jangan ketahuan emak begitu gampang deh mah. Abang pernah anu nggak ngerasain nggak ngimbuh pisang di kebun, di kita nangon. Saya mah itu nggak nginjo yang diputer-puter tuh. Puter-puter supaya matang terus pakai kaleng. Ngerasain bang. Soalnya kalau dulu mah Bang, semua tuh masih kondisi masih bagus. Iya. Kita minum di cerowokan ya bisa. Nggak masuk angin. Kagak masuk angin. Masuk angin perut nggak? Pulang main bola lari-larian langsung ke tempayan. Iya. Itu tau nggak? Hidup air langsung minum. Yang bekas injekan kebo di sawah. Iya. Itu kalau kata udah anu mah air pening banget begitu. Itu ada peribahasa yang. Pak bolehan tus. Apa tuh? Ini tapak kebo ada lean 100. Ada lean 100 tapak kebo itu. Tidak sitrak, sitrak, situ nonging. Minum. Iya. Iya. Pokoknya pun kirai. Tahu, tahu, tahu. Iya, pakai pisau. Flak, ya, itu airnya bening banget itu. Iya, kucur ini ya. Lihat pun soalnya ada bangkai cecek. Bangkai toke dia ini tuh kan bikin pokoknya. Yang pakai mangkok gitu ya. Iya. Kelapanya. Kelapanya. Iya. Masya Allah. Karena kalau zaman-zaman kayak gini pasti ngerasain ini. Pokoknya zaman dulu memang cerita banyak ya. Serius. Pokoknya udah segala rupa lah, Bang, udah kita ini dah. Ngapa sekarang kita kadang-kadang sempat kangen gitu ya. Bukan jangan kembali ke masa dulu gitu. Ya, kalau sekarang, Pak, saya lihat orang-orang sekarang dengan kegiatan Ramadan atau mau Lebaran kurang geroh nih, Pak, ya. Kayaknya ya. Orang Beda dengan zaman dulu gitu ya. Iya. Orang geroh pisan gitu kayaknya ngadepinnya. Beda jauh dah. Iya. Ngerasain dulu ya, itu goreng kolak atuh nih. Iya. Tipis bakal silet. Belah-belah. Dibagi-bagi. Ya, mengenakannya apa? Iya. Iya. Kan kalau anak bapak gua 15. Tuh. Potong mobil lah berarti telur tuh. Nah, nih, yang pada pinter mana kan makan suka bikin anak tuh pacar Cina. Kan pakai gelas kaleng tuh. Ya kan? Nah, kalau yang pinter mah isinya diambil duluan tuh. Ya, dia mah penuh isinya. Kita tinggal kuah airnya doang. Kan orang ketara. Iya. Gua ngelem ya. Iya. Tuh. Iya. Yang pada bisa mah baru begitu. Yang bayangin kalau 15. Iya benar. Masak kan sekali masak 3 liter, 4 Itu liter. Pak, kalau zaman nganterin masih ada yang munggahan lah, untung banget dia jadi abang. Iya. 15 rantang. Iya. Iya. Semua ya. Lah bayangin coba. Ini nggak datang diomongin. Nah, itu makanya sekarang Ada udah mulai gua. nggak ada nih. Ada gua udah datang nih si Anu, si Sangkun misalkan udah datang. Orang datang. Sekarang mah gitu-gitu udah rada hilang, udah sekarang mah udah instan baik biskuit. Iya. Bagi yang punya mah udah nganterin langsung Udah ke toko kopi, abang, ya. gula dia. Pas sekarang mah kadang-kadang juga yang nganterin bukannya istilahnya anaknya, pembantunya. Kalau dulu mah kan bener-bener kita yang nganterin nih, istilahnya ke mangkong kita. Kita bagi duit mangkong, kepek, kocap gitu. Nah, sekarang mah udah bukan kita, nah pembantu yang disuruh. Kalau yang punya mah, Yang nganterin ya. Iya. Jadi kurang ya silaturahminya. Sekarang yang setengah punya kurang mau nganterin. Iya. Udah punah itu. Tuh, sama inget tuh, masa gorong ikan apa ya, ikan ayam. Itu dari pagi sampai maghrib pun empuk-empuk. Ayam kampung dulu mah. Kampung. Iya. Beda sama yang sekarang. Iya, sampai masih pakai kayu itu malah. Kalau sekarang mah gas Kayu. bisa habis. Iyalah. Bawaan udah pernah heboh banget itu kayak zaman dulu itu apa Tuh. ya ada. Punya baju buat lebaran besok tuh dari mana jajalin, jajalin. Ya. Digantung. Itu capek ya ngeliatin jendela, ngintapin jendela masih gelap lagi, gelap lagi. Iya, hordeng. Udah gitu kan baju naruh deket deket kita tidur. Iya, di bawah bata, di lepit. Di setel kan sama Iya, kan. Ya Allah. Benar-benar. Sama udah sepatunya di situ. Iya. Kalau sekarang orang rasain bahagia gitu ya, Bang. Orang karena kan sekarang orang mau beli baju bukannya kayak dulu setelah Yang beli sekarang pakai sekarang kan, Bang? Iya. Orang mau sekarang orang dulu mah sekarang mau jangankan anak online pay udah apa? Iya, yang gitu. Iya, nggak online benar. Iya. Sekarang mah dulu mah kita kalau ketemu Lebaran diajak pasar giranya minta ampun. Iya. Gue bener pernah bikin sepatu segini nih, mereknya Asoy. Iya, gue inget banget itu. Iyalah, iyalah orang-orang belum bayang subuh, belum pada berangkat bayang id, gue udah pakai sepatu gituan. Pokoknya mbak saya menerutin tuh. Kalau udah mau besok, udah mau Lebaran beli cucu, Bang. Panjang banget tuh. Iya. Kalau seret-seret, cucut. Cucut. Oh Iya, iya. digantung di atas dapur. Asin. Tahu nggak itu tujuannya, tahu nggak? Nggak tahu udah saya. Nah, sekarang begini, dia kan punya duitnya Lebaran itu tuh. Besok besok kan udah duitnya udah langka tuh. Habis. Itu ikan 3 bulan masih ada. Iya. Masih itu, ini digorengin. Iya benar. Ama saya dipotong tuh. Tongkelin Ya, baru karena kan dimakan. begini, dia ngumpulin setahun tuh ya, dia buka beli baju, dia buka beli fitrah, dia buka matung daging, dia buka apa namanya, puasa mah kita kudu makan yang mendingan dikit. Iyalah. Nah, begitu Lebaran tuh duit sisa dibeli apa? Duit sisa tuh dibelikin ikan cucut yang panjang yang gede. Iya, harus seret-seret dong di pasar. Apa gengser? Gua tahu udah tujuan itu. Tujuannya itu biar kuat sampai 2-3 bulan. Iya. Jadi kan habis Lebaran makan sana namanya bulan abid, Iya, enggak bulan abid peteklik. Iya benar. Iya, namanya buahan, tanian juga orang baru pada nandur, pada nanem. Baru pada mulai ya. Ya, termasuk dodol. Dodol itu kuat 3 bulan kalau yang benar-benar dodol Betawi yang masaknya 12 jam liwat. Ngaduknya tuh. Iya. Itu kuat 3 bulan masih. Itu bisa digoreng, dikukus kalau orang dulu mah. Itu kalau sekarang mah cuma beberapa hari udah botang ikan itu. Ya kalau gini sudah Apa kalau tannya nggak bagus apa apanya tuh? Satu ya. Itu. Kalau kata anu mah, kalau kata orang masak kok kurang tanak, jemurnya kurang tanak, usia dari zaman padinya juga belum Belum tua dah, Iya. belum mateng ya. Nah, begitu di ngaduknya sedang banyaknya diangkat. Kesukaan dulu tuh apa tuh? Yang masih muda tuh suka makannya pakai gedebong pisang. Iya, Yang masih Ya, apa betul gitu. Namanya apa itu namanya tuh? Betul. Apa namanya? Kur mah udah nyuci tempatnya, ini mah yang masih muda. Iya, yang dikerokin teh tuh gitu. Jadi kerokin itu Itu kan yang tua atau namanya nggak tuh? Apa, gue lupa dah gitu mah. Iya. Emang enak banget itu ya. Iya, pakai gedebong pisang. Cuman kadang-kadang abis makan itu tuh kebanyakan perut bukan mules sama ini nih, tenggorokan. Lak-lakan lu ya. Iya, karena Kenapa belum matang bener. Ya, setengah. Kalau kata orang dulu mah belas tanganan namanya ya. Tanganan. Karena masih panas-panas kita makan. Lo suka nyobain anu nggak? Orang suka nunggu kulit tuh. Nah. Abang suka nyobain anu, minta apa tuh? Yang Anunya, namanya apa namanya? Aronnya. Aron. Iya. Kalau baru belum matang belum, orang enak aronnya. Kalau kata orang dulu makanan aronnya pada esot. Iya. Jadi bingung esot tapi. Iya tuh, kadang ada tuh ya ngaduk dodol tuh kan pakai apa tuh yang tadi gedebong pisang. Tungku. Tapi dia suka ada cabai ditisi, Iya, itu mah masih bawang. Itu kan ribet itu. Kenapa maksudnya itu? Tahu dah, gua kurang tahu dah itu mah. Ya, orang dulu mah ada baik. Disyaratin itu ya. Katanya jangan sambil apa, suka Sawan. gagal, suka gagal, sawan, sama gagal. Pasti ada tuh. Ada itu mah. Kalau orang dulu pasti ada. Oh, sekarang mah. Ya, karena emang bikin dodol pakai teflon. Nah, iya. Lah, orang enak orang itu. Aduk-aduk doang. Kan dulu mah begini ya. Ya bang, dulu zaman dulu gak ada kan anu, dia makan ditumbuk anunya kan, sekarang mah digiling. Iya. Iya. Berasnya. Iya. Ketannya. Iya, ketannya. Iya. Sekarang kan digiling, udah halus juga kurang. Kalau dulu mah kan ditumbuk berapa kali diayak. Yang kasar ditaruh lagi di situ, ditumbuk lagi. Bubuk lagi ya. Lagi kalau orang dulu mah ngaduk dodol, orang tiga kampung gak kedengeran. Karena apa? Nyambat. Nyambat. Iya, dia kan bisa. Iya tuh. Iya, dari mulai bisa. Iya. dari mulai dia numbuknya, ya kan? Itu kan kudu banyak orang. Terus ngupasin kelapanya, marutnya kan sekarang mah kan kudu digiling marunya. Iya, nggak udah Di ke pasar. pasar. Dulu manual ya. Ya, dulu bareng-bareng. Terus bareng-bareng. Iya, itu dapetin timbang tuh bagiannya sebentel, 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 sebentel dulu mah. Ini anak ladang lu berapa liter lu mau bantuin? Iya. 10 liter, 10 liter tuh. Ngambil bareng tuh. Patungan. Patungan Iya. di rumah itu. Dulu mah dia kalau lakinya bantuin sebentel, bininya bantuin sebentel, anaknya bantuin ngaduk sebentel. Terus apa tuh yang punya lu tuh? Yang tempatnya? Apa gue lupa ya? Yang kualinya itu. Kualinya. Ini sebentar aja tadi ya tuh. Oh, ada juga bahkan katanya. Pinjem. Oh. Kita sebentar kasih duitnya ongkoh. Pinjem. Iya, apa namanya apa tuh? Tapi dia bayar juga, Bang, Apanya? karena bukan beli gelo, kan gelo kan makin lama makin habis. Oh iya. Dia misalkan dia harus bagi sebentel, tuh bayar bagi gelo itu tuh bahasa 3.000, 2.000. Itu yang disebut gelo apanya tuh, Bang? Gelo. Itu yang pakai kayu aren apa? Oh iya, ini kan dorongan itu ya, dorongan. Dorongan dodolnya. Iya. Oh, namanya gelo itu. Gelo. Iya, berarti Oh, gelo gelo. mah anu sedeng ya. Iya, saya menanyain makanya. Itu kan sedeng itu tuh. Pangharu ah, itu mah namanya. Gelo kalau Betawi mah gelo itu. Pangharu di sini dorong soalnya jangan hari. Iya, yang kayak Itu buat mah sampan kayak itu. kental. Getek. Ada anu dia kayak kayak ruyung juga tuh. Iya. Oh, itu Kalau udah namanya. kental baru berdua, kalau masih encer mah ya masih dewek kan masih sekitar 3 jam, 4 jam mah. Kalau udah 8 jam, 5 jam baru itu kan wah, makanya dibalik kepluk. Iya, nu di ini orang-orang habis 7 tahun itu. Iya, makanya lah bang, kalau gituan mah lama-lama gak kan di anu, Bang, di Iya, dibacokin lagi ya. Iya. Cepet habis kalau sering ada yang make mah. Sekarang udah jarang bikin dodol berarti, Pak ya. Iya, jarang. Ada Gua kan masih juga punya buat no, juga. kuali dodolnya no. Malah no mah dodol tertua no, ini 5 deka. Dulu itu kata engkong gua mah, dia mah itu orang ngaduk gak minimal dia sebulanan nih ya. Keluar tuh ya. Islam bulan puasa nih. Dia bangsa 12 pentel ada sampai 15 pentel. Bisa keluar masih ada Iya, lagi kan ya. gini, sekarang ini kita ngaduk nih hari ini, besok ke sono kadang-kadang Haji Nesan, kadang-kadang Pak Lurah Arsin. Itu pakai itu. Berarti udah dijadwal tuh ya. Iya. Mama apa minggu apa siapa nih? Ah, misalkan belum kongon nih, ah, besok siapa yang ngaduk? Eh, si aduk duluan. Dia udah ngomong, orang enak gua gitu. Itu biasanya, Pak, kalau bikin dodol mau lebaran berapa hari atau puasa tinggal berapa hari baru Orang mulai bikin? dulu mah begini, kan dia pada janjian. Jadi dari istilahnya puasa 10 hari ya, karena yang punya gel, yang punya kuali dodolnya langka, udah pada anu tuh, udah pada ngobrol tuh. Masing-masing udah pada janjian. Ya, gua mau udah anu noh, udah jemur padi, udah anu, gua giling duluan ya. Gua ngaduk duluan tuh gitu. Jadi nggak ditentukan mau Orang. Tinggal berapa hari, lebaran berapa hari, nggak? Pokoknya kalau udah 10 hari ke sana kan tuh beruntun tuh orang pulang-pulang tuh. Terus Iya. ada yang minjem, Ada yang minjem, ada yang minjem. Tapi ada yang anu apa nih, ada yang misalkan dia minjem nih, kalau orang dulu mah orang langsung diambil di situ. Dipulangkan dulu ke kita nih karena Balik apa? Dulu. Dia setor, bukan setor ya, bagi bentelan sama bagi duit itu. Oh. Gitu. Jadi ntar kalau saya mau minjem, saya ke rumah bapak dulu nih. Iya, Gitu. enggak lagi itu belonya. Itu pulang dulu. Pulang dulu. Iya, berarti saya harus kemari dulu. Enggak boleh begini. Lu ambil dong di rumah. Enggak boleh itu pantai. Iya. Udah. Kemari ya? Dari sana nggak boleh. Kemari tuh kalau Nggak gitu. boleh, iya. Oh. Dulu mah harus pulang dulu ke kita karena dia yang minjem. Semua keadaan bersih. Nah, lu make juga keadaan bersih. Jadi dalam arti ada tanggung jawab lah. Iya, jadi kayak orang Bogor mah kayak masih kesaran. Misalkan kita di Gondu Bandung nih, mau pulang kemari, jangan ke Palung dulu. Iya. Langsung pulang ke Langsung, rumah. iya, Kata benar. mati kesaran, matinya merem. Iya, yang melotot penasaran, Bang. Utangnya banyak kali. Iya, itu tadi itu dia katanya dia punya anu kali, punya anak Itu kecil. kalau orang dulu anunya begitu. Jadi bukan diajari, emang peraturan dewek-dewek gitu. Udah ah, gua mah gua ini dulu, gua pulangin ke dulu nih ke yang punya. Baru ntar lu minjem sama dia, bukan sama gua. Biar kata lu udah ngomong, gua ora mau. Dia tanggung jawabnya penuh. Kita begini kan bekas dia make apa jatuh apa Rusak. kenyok atau rusak, main salah-salahan. Timbulnya itu jadi fitnah. Itu orang dulu mah pokoknya gua antarkan dulu, tadi periksa sama yang punya, baru dari dulu pinjam. Gitu. Ya, kayak orang sekarang ya. Sekarang Belum gaji orang dipulangin. Ya, jarang. Diakui. Iya, minjem palu orang balik. Lupa deh itu mah. Minjem kunci. Ya udah jauh dah yang begitu dibalikin. Kayaknya peraturan mah mendingan orang dulu sama orang sekarang. Karena apa ya? Dia tuh sama dosa orangnya takut. Orang sekarang juga takut banget sekarang mah. Takut makan lagi babi doang. Nyolong duit mah berani. Iya. Ya kalau makan daging babi haram. Haram. Iya, orang sekarang tuh. Tapi sono ada Pak Haji pelai anaknya. Iya ya, kalau orang anaknya pun kasih orang. Tapi dalam dalam hitungan bulan Ramadan dulu sama sekarang, kalau sekarang bisa dikatakan serba instan ya, Pak. Iya. Serba Kalau enak lah ya. Pokoknya dulu mah kita nih sebagai, jadi dulu mah kan kita masih kecil ya. Iya. Pokoknya itu pun ditunggu-tunggu bulan Ramadan. Udah Satu tungguin dah. orang sekolah, orang ngaji. Udah kira mata makan lu mendingan enakan dikit. Yang namanya Pokoknya dulu, Pak, ya, kita nih pengen mencak ikan anu ya, lindung lah. Mancing dulu kita pulang sekolah tuh. Iya. Pecah dah buat sahur. Pokoknya dulu mah ya kita gembiranya gimana? Lagi gua mah kan tadarus juga dulu mah kita nih ya pindah-pindah. Jadi kita ini habis baca di sini misalkan berapa ayat, pindah ke Kampung Jati, dari Kampung Jati terus sampai sahur, sampai, Keliling aja terus ya. sampai ke Tajur gua mah. Walaupun gua bisa ngaji, gua milu-milu orang yang pada bisa ngaji. Iya. Ada cerita sih. Iya. Ayo tujuan itu. Udah masuk itu tujuannya. Asal perempuan dia. Ya, Apalagi nih, Bang, lu ini, lu demen misalkan bisa 200.000, lu ngaji 200.000 nih, ntar lu udah Kampung Jati kon, kita kantor sakon yuk ke sana, ngaji lagi. Ketemu tuh. Gue demen baca Tajur nih, ngaji Tajur, ayo begitu. Itu udah akal. Tapi ono udah kawin no, bangkrut tuh ngaji. Bubar. Bisa mau ada. Akhirnya bodoh semua ya. Teman gue pesantren, sono di Liwirangi lah. Masa seminggu, bos, seminggu pulang, katanya cuma pesantren 2 tahun cuma bisa ngeliwat doang. Asal nyampe pesantren inget jalan rumah, gue pulang. Gue cuma ngobrol sedekah, sedekah be dia. Ya kadang kalau cuma bisa doang ngeliwat doang. Ya maunya orang ada. Orang bisa juga.